Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer en Datum. Da kucke mer eis dat mol un. Voilà, hei ass den Exercice. Wat fir en Dag ass haut? Haut ass Méinden den Jo, wësst der et? D'Léisung, Haut ass Méinden den éischten Abrëll 2019. Deen een oder anere vun Iech, dee seet vläit elo, Firwat steet do Méinden an net Méindeg? Dat geet och. Dann zwee, Haut ass Dënschden den zweeten Abrëll 2019. Nummer 3, Haut ass Mëttwoch den drëtten Abrëll, passt hei op den N op, dee bleift stoe wéinst dem A, 2019, Dir kënnt soen 2019 oder jo 2019, jo 2019. Nummer 4, Haut ass Donneschden de. Véierten Abrëll 2019, an hei gesitt der elo, hei war den N wéinst dem D stoe bliwwen, mee hei bleift den N net stoe wéinst dem V. De véierten Abrëll. 5, Haut ass Freiden de fënneften Abrëll, voilà. Cinquième avril, the fifth, 2019. Nummer 6, Haut ass Samschden de sechsten Abrëll 2019. Voilà. 7, Haut ass Sonnden de siwenten Abrëll 2019. An da scrolle mer e bëssen erop. Sou, 8. Haut ass Méindeg. Gesitt Der, do hunn ech de G, Méindeg, den aachten Abrëll 2019. Jo. Nummer 9. Haut ass Dënschdeg, den néngten Abrëll 2019. Dir gesitt, mir hänken einfach den TEN drun, TEN. 10. Haut ass Mëttwoch, den zéngten Abrëll 2019. Nummer 11. Haut ass Donneschdeg, den eeleften Abrëll 2019. 12, Haut ass Freideg den, hei ass nach en N dee stoe bleift, den zwieleften Abrëll 2019, ëmmer mat TEN. 13, Haut ass Samschdeg den dräizéngten Abrëll 2019. 14, Haut ass Sonndeg de véierzéngten Abrëll, mee hei fält den N ewech, de véierzéngten Abrëll 2019. Nummer 15, ah, do änneren ech e bëssen, haut ass Samschdeg den, an hei musst der elo oppassen, Den zwanzegsten Abrëll, dat heescht also ab 20, à partir de 20, do soe mer net méi TEN, mee do soe mer STEN. Haut ass Samschdeg oder Samschden, den zwanzegsten Abrëll 2019. 2000 oder 2000 ja. An dann Nummer 16 haut ass Sonndeg den 21. Abrëll 2019 dat heescht dat geet elo sou weider bis den 30. oder 31. Also ab 20 ëmmer STEN. An da steet hei no uewen, gi mer erëm erop. Puff. Also, dat fannt der op exercice.lu an och nach eng ganz Rei aner sou Exercicer. An op grammaire.lu fannt der d'Theorie. Hunn ech eppes vergiess? Ech hoffen dat hëlleft iech. Da ginn ech erëm hannescht a mäin Haaptmenü. Hei sinn ech nees. Lëtzebuergesch léieren. Ah jo, meng Kontaktadressen nach. Maan ech hei mol aus. Also exercice.lu, grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook, op YouTube an déi Bicher mat deenen ech schaffen, dat sinn haaptsächlech d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn eng Kéier. Au revoir.